tere tulemast kõigile siis Marti Juure raamatu esitlusele. Kes seal all kolmandal korruse raamatu poes on, siis võivad ka siia üles tulla. Meil algab siin Marti Juure Heatuju raamatu esitlus. Ja ma ütlen, et meie kohal on tegelikult fitness spordiklubi, et need, kes on viiendal korrusel, võivad ka alla tulla. Ja võivad tulla otse trenni riietest, sest mõttes, et kõik on omad inimesed häbeneda pole midagi. Juba tänaselt ürituselt ma olen leidnud ühe väga valeliku inimese. Nimelt praegu, just nimelt praegu Tartus, aadressil Riia 10 toimub tõelise võluri võlukepp polümeer savist nimeline üritus. Ja Oliver Lomp on lubanud sellel osaleda, aga kahjuks on Oliver hoopis siin. Et Tartus inimesed ootavad, millal tuleb Oliver Lomp, et saaks töötoaga alustada. Kas on kena vedada inimesi alt niimoodi? Kõige taas on segamine, et ma võtsin see Tallinnas, mida ei liiaks, kes tuli siia. Ja. Olgu, aga hakkame siis pihta. Et, mina teen ka täna oma esitleja debüüdi, küsitleja debüüdi. Et, ma olen siin koostanud posu küsimusi ja hakkame siis otsast pihta. Hakkame, jah. Ja. Sest siis me saame parem õhtul, et ütleme, et see valus osa saab läbi ja siis on järgnev mõnusam osa. Nii, et kui minu loomingu kohta saab öelda, et selle sünnikod on Twitter ja ilma Twitteri või sotsiaalmeediat minu loomingut ei oleks ja kui näiteks Janari loomingu kohta saab öelda, millis mõttes, et seda võib-olla ilma Facebookit ei oleks, siis seda raamatut ilma Facebookit kas oleks või oleks sinu alust? Ühest küljest ei oleks, teisest küljest võib-olla oleks. Tõsi küll see harjumus rääkida totraid asju ja teha veidraid värsse on mul alati olemas olnud. Aga enne nii-öelda arvutitehnika tekkimist ei olnud erilist võimalust või ka viitsimist neid asju kirja panna või kui siis väga vähe. Et mäletatavasti ju, noh, see on ju nii vana žaan või nii vana lugu. Noh, mäletame kõik seda, et kui Andres Vanapuistus sõpradega Kuku klubis, siis sai alati nalja ja sageli need naljad pandi kirja ja ilmusid hiljem Vanapa luule kogu see täpselt samamoodi. Oh, neid kõrtsis tehtud värsse või nalju on ju terve Eesti kirjanduslugu täis. Et tänapäeval mingis mõttes kõrts on kolinud üle internetti ja need naljad ja asjad toimuvad seal ja seal nad on nii-öelda kinni püütavad. Ma mäletan, et kui oli mina õieti alustasin oma interneti, või ütleme, niisugust interneti hai karjääri sellises Telneti keskkonnas nagu oli kafee, see kafee jututuba. Et seal olid väga paljud praegugi ja väga aktiivsed influencerid ja sisuloojad mööbetasid juba seal ja kafees sai ka väga palju nalja. Et kui räägitakse, et internet on niisugune või naasugune või kolmalt moodi, siis üks element, mis minu jaoks teeb interneti visuaalsugused kanalid mõnusaks, on see, et seal saab just nimelt nalja teha lakkamatult ajada plära. Tõsi. See on sinu 19. raamat. Jah, ma ei ole neid täpselt kokku lugenudki, aga jah, Anu Välba selle fakti avastas. Et, kas sa mäletad järjest ka neid raamatud kõiki? Mis on esimene raamat? Esimene raamat oli hästi huvitav. See ei ole tõit isegi mitte raamat, vaid see oli vihik sisuliselt. Jah. Ja ilmus aastal 89, ma pakun. Ja avaldas selle kooperatiiv meelejahutaja, mille oli siis asutanud Toivo Tootsen koos oma sõpradega meelejahutaja toimetusest. Ja see oli, nad tegelesid igasugust asjadega, muulgas ka tekitasid sellise raamatusarja nagu meelejahutaja raamatukogu. Kus ilmusid võiks Sulev Nõmmiku mälestused, seal olid Vahur Kersna mingisugused naljad ja veel midagi. Ühesõnaga, see oli hästi eklektiline valik autoritelt, kes viitsisid sellise vihiku kokku panna. Mul on selle raamatuga tegelikult hästi tore mälestus või selle vihikuga. Et kui see valmis sai, siis Toivo kutsus mind ja Eiki Ernitsat, kes joolistas sinna raamatusse pildid, kutsus honorari saama. Ja honorari saime me kätte Kungla telemaja kõrvali kohvik Rest Hotel Kungla, eks ju, jah? Kus praegu on Hilton, oli hotell Kungla, seal all oli baar, kus siis meeleahute rahvas regulaarselt resideeris ja meid siis Eikiga kutsuti sinna ja Toivo kutsus meid kuhugi tahab poole või lausa keldri korrusele, kus oli vaiksem ja siis oli kaasas selline diplomaat kohver pruun nahast rauast lukkudega, tegi need lahti, aga avamise käigus midagi juhtus, nii et see kohver kargas lahti pisut varem ja selle sisu pudenes põrandel, see oli täis rahapakke. Et meeleahute kooperatiiv elas kohutvalt hästi aastal 89, me saime osa, mitte küll suurema osa, aga osa selle kohvri sisust saime Eikiga endale. Ja siis lahkusime, kui selles probleem oli selles, et taskud olid liiga väikesed, et neid
rublapakke ära mahutada, et käisime kuidagi rahapakid näpu vahel kõndisime läbi Tallinna. Et vaat selline mälestus oli esimest raamatust, jah. Kas sa võib öelda, et see on siis ka nendest raamatutest kõige armsam või on sul oma kirjutatud raamatutest miski, mis on kuidagi endale kõige südame lähedasem? Jah, ta kindlasti ongi armas sellepärast, et see oli selline aeg, mis oli veel poolelisti vene aeg. Ja tollal üldse mõte, et võiks mingi raamat ilmuda minusugusel noorel, noh, oligi absurdne, et asjad hakkasid muutuma. Iga raamat on omamoodi armas. Mulle väga on meeldinud need raamatud, mis me oleme teinud koos Andrusega, Andrus Kivirähkiga. Kaks tükki neid on. Rahva omakaitse ja siis preemia. Ja siis on hästi tore raamat, mille me tegime koos Ilmar Trulliga. Tolle pealkiri oli Kuumad käkid külmas öös. Ja nagu ma tean, see käkkide raamat on kummalisel kombel, selle andis välja ajakirja Pikker, vist aastal 90. Ja kuigi selle tiraas oli iigel suur tolle aja kohta, või tollal trükitigi suuri tiraase, siis suurem osa sellest kuidagi ei lattu seisva või nagu sündmuste keerises kadus ära. Et ma tean, et see konkreetselt see käkkide raamat on selline, noh, kas just bibliofiilne arvudus, aga teda otsitakse ja ostetakse ja aegel küsitakse minugest, et ega mul teda järel ei ole. Ja siis on väga tore raamat oli, mis oli teistmoodi töö täiesti, oli 101 Eesti popmuusika albumit. Ühesõnaga, igal raamatul on mingi oma väike lugu ja nad kõik on omamoodi arvased. Jaa, see Anu Välba ütles, et see on kalambuuri raamat, aga see tegelikult ei ole kalambuuri, pelk kalambuuri raamat. Et siin on kõike, siin on luulet ja siin on nüüd kalambuure, siin on naljandeid, nagu võibolla Aavik ütleks. Aga räägime nendest kalambuuridest, mis on minule endale teie südame lähedasemad, et seal samas Anu Välba saates tuli välja see tõik, see videovalve, et mida sa Mariale pidevalt tegid. Et minul näiteks on kodus ka see, et kui ma lastele teen kalambuure pidevalt, nad pööritavad silmi, et see on hästi tüütu juba, et no lõpeta. Et kas neid on veel peale selle videovalve? Jaa, et näiteks nüüd terve suvi oli Gonsiori täna üles kaevatud. Eile savati, ma sõitsin täna tohutu naudinguga muide. Et see oli nagu, oleks võinud sussidega kadunud minna bussi peale, et see täna, ma kiidan väga Taavi, oma Facebooki sõpra Taavi Aasa, ma väga kiidan selle eest. Ja Taavi on hästi aktiivne Facebooki sõber, et Taavi alati likeib kõiki, mida või kõiki lollusid, need kõik lõusid Taavi Aasale meeldivad. Et aga siis, kui see oli üles kaevatud ja tegelikult alati on Tallinnas midagi üles kaevatud, siis ma alati ütlen oma naisele, et nad otsivad Kalevipoja parteipiletid. Ja see on nali, mis mul abikaas on kohutavalt ära tüüdanud. See on nii nõme nali, aga see on vana selline veneaegne nali, mis pärineb juba kuskilt, ma ei tea, ma oletan kuskilt 50 aastatest. Ja see on nii mõnus. Minu väide on see, et paljud naljad ei lähe kordamisest halvemaks, vaid hakkavad just meil vastupidi. Isegi päris keskpärane nali, kui seda viisalt kaua aega korrata, võib vähemalt selle naljatle enda meelest väga naljakas olla. Tõsi. Aga siit tulebki minu järgmine küsimus tegelikult, et kui naljamehe või koomiku kohta kehtib selline klišee, et nad on eraelus pigem tõrksed ja tõredad, no Benny Hill näiteks või Chaplin või kas või Ervin Abel, siis sina vist oled muhe kogu aeg või? Vaevalt küll, aga tõsi on ka see, et kui palju me üldse inimesi eraelus tunneme, et see on iga inimese oma sisemine asi, milline ta eraelus on. Tõsi küll see, noh, näiteks need Benny Hill ja Chaplin ja Rowan Atkinson on väga suured koomikud. Nende puhul on see probleem, et nad on tõesti väga suured staarid ja nad võivad ka ilmselt väljapool näidata oma, võibolla isegi natuke demonstratiivselt näidata oma sellist pisut, noh, nagu tumedamalt poolt. Aga et viisakad inimesed teavad, et ei ole ju mõtet tulla kodunt välja teiste tuju rikkuma. Et mõistlikum on oma kodus vaikselt ka mitte pereliikmeid tüüdeta, vaid minna siis kuhugi mereranda või metsaäärde või mõtiskleda selle üle, mis on näinud valesti ja püüda järgmine kord paremini teha. Esi. Minu üks selline kalambuur, mille ma tegin ülestõus, mis pühadel oli, et läksid kord mehed Kolgatamäele keha kinnitama, mille peale ma sain postkasti pahaseid kirju usklikelt, et ma siis teotan Jeesust. Et kas sul on oma naljade pärast olnud mingit pahandust või kas keegi on pöördunud su poole pahandades, et sa oled teda nalja sisse pannud, noh, ma ei tea, Jürmo Taristu? Ei, mul seda kogemust ei ole. Selle pigem on vastupidi selline kogemus, et inimesed kuidagi, noh, selge on see, et mitte kellelegi ei meeldi, kui teda tögatakse. Aga
ma arvan, et see, mida sina kirjeldad, on muidugi teiste arusaamatu juhtub, sest ma ei näe, kus see põhjus solvumiseks oli. Aga ongi mingid inimesed, kes lihtsalt solvuvad ilma igasuguse põhjuseta. Aga eks see vist oleneb, kes sa oled, kuidas, mis, milline nagu infoväli siin ümbritseb, mida sinult oodat osatakse. Võibolla sinu puhul peetakse silmas, et sa olid selline tõsine eesti keele ema, kes Jeesust teotada, mida jaa, et sa oled selline hästi, noh, põhimõtteliselt Toomas Hendrik Ilves ja viies naine põhimõtteliselt juba, eks on midagi sellist. Et noh, minu puhul on teada, et tegu on sellise humoristiga ja et noh, et mis temalt siis nagu ikka oodata oleks. Humorist ja viletsus. Kas see raamat on Anu Pellale pühendatud? Miks? Üks põhjus on see, et see raamat lõpeb sellise paroodiaga, mille ma kirjutsin siis, kui Pella lahkus meie hulgast, lahkust 1. mail ja mina sain seda uudist kuulda siis, kui ma olin vist Andrusega raadiosaatest tulnud. Ja noh, kuigi oli ju teada, et ei ole asja teada, aga ikka oli see kurb hetk. Ja siis järgmisel päeval muidugi hakkas tavane selline meediatamp pihta, et noh, et kõik toimetajad teasid, et ma Pellat natukene tundsin ja siis on ju nii väga vaja inimesi, kes kirjutaks nekrolooge. Et see on toimetustel üks suur töösaar, mida ja kasulik on, et igal toimetusel oleks mõni vanem ajakirjanik, mõni vanem toimetaja, kes neid teeb. Ja siis hakati mulle helistama, mina ei viitsinud nekrolooge kirjutada, mulle tundus ka see selline suhteliselt mulle mitte sobiv tegevus ja siis kirjutsin hoopis ühe paroodia Pella loomingu ainetel. Ja minu meelest see võttis minu tunded kokku ja mingis mõttes pühkis ka ära selle kurbuse, mis igal juhul on, mis tabab sind, kui lahkub sinu hea kaaslane, hea kamraad, hea sõber. Sa loeme selle ette? No loe, jah, muidugi. Kas sina ei taha seda liha? No sa oled ikka niimoodi, et loe, sina siis on mul luvitava, ma ausalt öeldes. Jälle tulen sünnipäevalt, jälle nõrk on keha. Ei nüüd mersu tagaistmel jaksa vallatusi teha. Vaikselt laulu laulab mootor, kauneid viise, kuulan neid ja aina mõtlen, on see viin või diisel. See on hea, et rooli taha eid sai kupatatud, kui ta võtab riided maha, olen vapustatud. Katsub minta siit ja säält, suudleb nõnda hellalt, järsku kuulen tutvat häält, tervitusi Pellalt. Räägime sellest kirjandusministri ametist, eksiilis minister, oled sa siis nüüd, kas sa tunned puudust ka sellest ametist? Ausalt öeldes ei tunne üldse, sest tohutult mõnus on lugeda täiesti suvalisi asju omas tempos ja lugeda vanu asju uuesti. Aga muidugi ma olen uudisimulik ja loen neid asju, mis ilmuvad praeguses reaalajas ka. Ajaloosaandrid, aga mitte ainult igasugused asju, mis kätte satuvad. Ja hästi tore on muidugi see, et praktiliselt ei möödu päevagi kuskil poes või tänaval lööb trammis, et oleks keegi enamasti proua vahel arva, kui mõni ära rääkima, et ikka jube kahju, et seda enam ei ole nõnda edasi. Mis ma oskan öelda, et minu meelest, eks me olime seda saadet selle pundiga väga kaua aega teinud, ma seda üksi tegime koos. Oli teostusgrupp ja erinevad resissöörid, hästi tähtis mees oli toimetaja Kaupo Meijel. Hästi tähtsed olid toimetajad, kes aastate jooksul meil olid Reet Veidevau, Peeter Helme ja Valner Valme. Ja eks me tegime seda 5 või 6 aastat ja mingis mõttes oli ka selge, et eks me olime liiga nagu sisse harjunud. Et selles mõttes hea oli, et ta läks kinni ja ma arvan, et see uus tunnenopp, mis asemele tuli, on ju kenasti tööle hakanud ja töötab hästi. Isas on muidugi see, et ütleme, et kui muusikal, filmil ja teatrile juhtu nädala lõikes nii palju uudised, et saaks kokku uudist saate või poole tunni saate, siis kirjastustegevus on küll nii intensiivne, et raamatud ilmu iga nädal mitu tükki. Tegelikult võiks mingisugune, mitte lihtsalt kirjandussaade, vaid selline raamatu uudiste saade olla ikkagi kõigest hoolimata, sest et probleem on ju selles, et inimesed ei käi enamasti raamatukauplustes välja arutud jõulud aeg. Aga tegelikult uudisim on suur ja ka raamatukogude laenutajad vajaksid mingisugust infot, millist raamatud küsitad. Ses mõttes mingisugune
iganädalane suts võiks ju olla, aga iganädal poole tunnist teha, saadet teha juba suur professionaalne töö. Saad hakkama nüüd sisuloojaks YouTube'is tegema oma kanali YouTube ja hakkama YouTuberiks. Ma ei viitsi sellega tegeleda, et see oleks noortele väga, ütleme, et noh, see oleks üks võimalus viis noorel huvilisel inimesel seda alustada. Et olen tõesti sunnitud nendele küsimustele lakkamatult vastav inimestele seletama, et ma mõtlen seda, et tegelikult on Eestis ju sellised inimesi, kes võiksid teha erinevaid telesaateid, just meil telesaateid, raadiosaateid on küll, aga raadiosaate ei ole jälle päris see, sest ta tuleb mingisugusel kellal ja nõnda edasi, et temaga mingid oma probleemid, televisioon on selles mõttes natuke paremasi, et need inimesi on piisavalt, kes võiksid neid erinevaid raamatu või kirjandussaateid teha. Sul on siin kogus luulet päris palju. Mis suhe sul endal luulega on? Ma tean, sulle Viiding meeldib väga. On väga, väga soe suhe. Mitte, et ma nüüd oleksin väga suur luule huvinne, aga ma vähest tahtmata kuidagi tunnen huvi selle vastu, mis toimub. Ja loen mingid autoreid, keda ma tean, kellest ma hoolin. Ja siis hoian silma peal sellel, mis ilmub. Ja mina muidugi mingisugune luuleta ei ole, sest ma olen täpselt samasugune amatöör nagu Bella oli luuleta, no võibolla veel isegi palju hullem. Aga see minu luuletalent avaldus just nimelt ühe konkreetse impulsi najal, kui ma olin ühel aastal, kui ma olin Kulka kirjandusauhindade žüriis, pidin läbi lugema terve aasta Eesti algupärase kirjandusproduktsiooni. Ja seal oli ka luule teoste tohutu kogus ja siis ma nägin seda, et on väga igasugust kraami. Ja tekkis kohe mõtte proovid ise ka kätt. Ja noh, see proov õnnestus ja siis ma olen samas saanris, niisugust lühisaanris asju olen ma kokku pannud 4 kogumikku. Ja need on tegelikult, kui sa küsid, mis on kõige lemmikumad raamatud, vaat just nimelt see ja sellel eelnud asjad pane Eesti peale tagasi. Ring jooks ümber Pühajärve ja meie küla superstaar on mulle kõige armsad. Ja mitte ainult selle tõttu, et need tekstid seal minu omad on, vaid selle tõttu, et kõik need raamatud on illustreerinud ja see läbi muutnud väärtuslikuks kunstnik ja karikaturist Allan Melnitski, kes istub esireas ja saabus nublukombel kapuuts peas. Et kui Allani tööd selles raamatus ei oleks, nad on täpselt nagu 50 ja 50. Et kui Allani pilte nendes raamatutes ei oleks, siis need raamatud olisid kohe palju vaesemad. Jah, tõsi, tähendab, mitte tõsi teksti mõttes, aga tõsi jah, et siin annab palju juurde, aga see on see hall ollus, kuhu on siis aju juurde joonistatud ja minu lemmik osa siit ongi need kalambuurid, see kitarrist raputas haavade peale soolo ja nii edasi, et me pidime tuurile minema, kalambuuri tuurile. Kas me läheme, see jutte ei meil kuidagi õhku rippunud, see on alati niimoodi, et kui sa teed ühe nagu õnnestunud esinemise, siis tundub, et no nüüd on kogu maailm meie sahte, tõde New York ja Pariis ja Põlva, aga noh, sinna see kõik jääb. Emakeele kuul, cool. No vaatame, võibolla võtame. Elevus jahtus ära, pealegi tead tegelikult Keiti selle. Ma ütlen sulle, ma olen käinud Eesti ansamblitega tuuridel, ma olen üsna palju esinenud, tuuri elu ei ole üldse hea. Selles mõttes, et sõidad sündmuskohal ja okei, meie tänase publikulgas on ka bändimehi, kes teevad, kui raske see elu on. Ütleme, meie soundchecki tegema ei peaks, me sõidaksime nagu, ütleme, selles mõttes natuke hiljem kohal. Aga ikkagi sa molutad võõras linnas, mitte muhvigi teha ei ole, siis sa esined ära, publikut tuleb kindlasti vähem, kui sa lootsid. Ja siis sa sõidad tagasi. No see on nii raske amet, et ma arvan, et me võime teha sellised üksikuid kontserte Tallinnas. Sama kambaga, kellega me koos teeme. Tore oli. Ja ma arvan, tuulile, ma arvan, me ei lähe, aga me võime jälle kusagil proovida. Head reaalt, jah. Läheb meid võib-olla ilmselt siis taas, jah. Räägime Vremiast, mis praegu Sipelga 14 tuli YouTube'i nüüd vist nädal aega tagasi, mis kaks pool tundi pikk, me Jalariga vaatasime selle üks päev läbi uuesti, et need tegelased on kõik kultusseisundisse praeguseks tõusnud, võib öelda. Keda neist karakteritest sul endal oli kõige huvitavam või kõige armsam luua? No ta oli selles mõttes, Vreemia oli, jah, tõesti on hästi tore, et suvel saatsid mingid entusiastid mulle Tartust kirja, et tule Tartusse, seal oli mingi aparaadi kino või midagi, sest tule Tartusse oli Vreemia vaatamine vabas õhus, aga ma ei viitsinud Tartusse sõita, aga ma elasin väga kaas, et tundus, et ma vaatsin nagu Facebooki live, et tundus, et tõesti noori oli palju ja noored vaatsidki seda augusti pimedas öös. Et
et see oli tegelikult ju rühmatöö ja seal hästi tähtis mees oli seda produtsent Ivar Villa, kes kogu selle nii-öelda kamba kokku pani ja kes üldse arvas, mis asi see olla võiks. Hästi olulised olid Dan Põldroos ja Jan Uuspõld, kes lõid hästi palju karaktereid, ma arvan, kõik need aistagängid ja kõik need rullnokad ja nisuunod ja sorrod ja kõik need tulid näitlejate ja võib-olla Ivari poolt, et meie Andrusega olime stsenaristid, võib-olla me mõtlesime ka mingisugust tegelase välja, et meile tuli nagu, see töö käis tavaliselt nii, et Villa helistas, ütles, et meil on näiteks Dan Jan ja siis meil on veel Martin Padar ja veel keegi ja tarvestage, et need, ütleme, neli näitlejat on, te saate nende näitlejatega teha mingisugust käsikirja, siis me kirjutasime need mingid stsenaariumid valmis. Ja siis mis võtteplats siin toimus, ma ei tea, ja siis me tavaliselt vaatasime seda, mis telekas tuli ja see oli alati väga põnev. Aga mis nad lemmikud tegelased on, mulle tegelikult meeldisid Eints ja tema sõber Palamets Illar, kes veetsid aega põhiliselt saunas ja rääkisid elust ja need olid sellepärast lahedad tüübid, et nendel olid küll konkreetsed prototüübid, vanad spordiveterned, kes käisid Kalevi, siis kui on veel Kalevi spaad, vaid oli Kalevi spordiühingu ujula. Seal, mis tänav see on? Uuel tänaval oli Kalevi ujula ja mina käisin seal regulaarselt ja Andrus käis ka. Seal olid jumalast, kui toredad ärrad seal koos olid. Vanad Johan Lõssovi võrkpalli, selle korvpalli koondise kaaslased. Üks ära näiteks, üks ära ütles, et oli uus aasta olnud, ütles, elas Nõmmel, ütles, et meil kõrvalmajas oli litsimaja. Et küll ikka litsid lõsid raketti ja kisendasid öö läbi, et vaat sellised uue aasta muljed olid Nõmmel. Ja siis teile mingi teine spordimees rääkis, kuidas ta mäletas, kuidas 41. aastal maeti sinna, see on siis Musumägi, jah, vaata, kus see Viru tänava ja Musumäele maeti kas vene või saksa sõdurid ja kuidas need hiljem ümber maeti, mis naljakad seal sai. Ja siis tüüpiline jutt oli muidugi see, et nad olid kõik Tartu, väga vabandan, refereerin lihtsalt, isiklikult ei kirjuta selle jutul alla. Nad olid kõik Tartu ülikooli kehakultuuriteaduskonna paljud kasvandikud, nad rääksid, et aga ei, ma ei räägi seda lugu. Nad rääkisid oma naissoost teaduskonna kaaslastest. Ühesõnaga, see keskkond oli naljakas, alati nad istusid laal, aietasid, neil kõigil olid liigesed vahetatud ja tervised läbi ja neil oli nii palju naljakaid lugusid spordist, elust, meestest, naistest ja veel samas ujules oli üks kinnine nagu sviit ka, aga riietusruum oli ühine ja kinnises sviidis kogunesid Tallinna vabamüürlased, keda juhatas Arno Köörna. Sest see oli hästi uhke alati vaadata, et olid spordiveteranid, olid vabamüürlased, siis olin mina ja siis olid veel mõned noored ja siis vabamüürlased olid ka need saunalinad ümber vöö kohe, siis kõik läksid tähtsalt igaks oma tuppa ja siis oma asja, et vabamüürlast olid sirkli taamlid ja muu, mis oli vajalik. Kas siin poliitikas on kutsutud? Väga ammu, väga-väga ammu. Et see oli kusagil, ma ei mäleta, eelmisel sajandil võib-olla. Et olen isegi hakanud mõtlema, et kui vanadus hakkab kimbutama ja ei viitsi nagu enam tööl käia, siis minus saaks küll riigikogu väga häbiväärne liige, kes võtaks üks tšekid välja. Pihuka juurde. Ja kes kohal üldse ei käiks ja ütleme ainult möliseks. See raamat on nüüd väljas. Mis järgmiseks on mingid plaane küpsemas ka juba või midagi töös? Ausates, eks elu jälle juhatab järgmise raamatuli, sest et ma ei istu nagu selles mõttes maas, et ma nüüd kirjutan raamatut. Et minu meelest ei ole mõtet, lihtsalt selleks, et kirjutan raamatut, ei ole mõtet nagu tööd teha, et see raamat peab valima elu jooksul. Et kuna ma tegutsin humoristi ja parodistina, siis kindlasti varem Villem saabub jälle aeg kokku panna mingis parematest paladest huumorikogumik. Ja kuna mulle tõesti meeldib see koostöö Allaniga selliste lühi saanride kallal. Ja see on selline nagu lõputu veski, mis muud kui jahvatab, et varem Villem varem me jõuame Allaniga koos järjekoosse sellise asjaga teha. No sa oled ju ajakirjanik tegelikult hariduselt, et aga see ajakirjaniku karjäär algas sul, kas ta algaski humoristina? See kõlab hästi võimsalt ajakirjanik, kõik ajakirjanik, kõik, kes meid kuulavad, kõik ajakirjanik naeravad selle, pärast teavad, et ajakirjanik ei saa mitte mingit karjääri olla, ajakirjanik on lihtsalt hästi vaevaline, monotoonne, rutiinne töö toimetuses, mitte mingit karjääri seal ei esine. Et mina lõpetasin ülikooli ajakirjanikuna ja
oli õnn sattuda tööle sellises ajakirja nagu ajakirja Pikker, kus mind ümbritsesid erakordselt andekad inimesed, kelle puhul oli veel see eripärane, et nad viitsisid tegeleda ka noore inimesega, sest et tänapäeval on ju see probleem, et kõik teevad ise midagi ja nii-öelda nagu järelkasvu või nagu noh, et oleks noorega, et sellest ei olid see keegi, noored õpivad ise kusagil justkui millestki. Mitte, et neid peakski õpetama, aga sageli ütleme selline vanem, kogenum inimene õpetab sellised oma olemasoluga, sa jälgid, kuidas ta töötab, mida ta teeb, milline ta on. Et mul vedas, ma sattusin hästi võimsesse toimetusse, et olin seal õpipoiss. Minu panus oli seal väga väike, aga mul oli suur rõõm olla ühes toas koos Ilmar Trulliga, veeta Trulliga palju aastaid, töötada koos Vladislav Korsetsi, Toomas Kalli, kõik näha kõiki neid karikaturiste, Harri Lehistega isegi mõnda aega sain olla koos ühes toimetuses. Nii et neid inimesi, kes seal käisid ja toimetasid, see on mingisugus nagu ajalooline kamp oli see. Ja nüüd ma tagantjärgi saan aru vaadates, nüüd juba endast nooremate inimeste mulleid, need, kes Pikrit natukenegi mäletavad, peavad seda väga kalliks. Ja seda on hästi tore kuulda, sest mina pidasin seda väljannet ka väga tähtsaks. Kui ma olin koolilaps, siis oli kaks väljannet, mida koolipoiss, mida alati taheti lugeda, oli Noorus ja Pikker. Jah, Pikkeri see verbaariumi raamat tuli alles nüüd vist pool aastat tagasi tuli välja. Ma olen seda, mina Pikkerit ei lugenud, mina ei olnud veel selles vanuses ja mina ei olnud ka seda verbaariumit lugenud, et kui ma oma seda Kalambuuri teed alustasin, siis mina ei olnud lugenud ja nüüd kui ma seda loen, siis need asjad seal väga palju tõesti korduvad ja sina ka ju oled seal asjad. Jah, ma isegi mäletan seda, et tuli Kalju Kass, kes minu elus on olnud väga tähtis isik, võibolla isegi tõesti kui kasutada seda mentor, siis Kalju seda oli. Ja Kalju nimelt ühel päeval oli toimetusse jutuga, et peaks tegema sellise rubriigi, kus ilmus sellised lühikesed päänatud sõnad. Ja tal oli ka pealkiri minu meelest välja võidud verbaarium, ta pani selle käima ja see läkski tohutuuga käima. See oli meeletult populaarne, aga Pikker eripära oligi see, et see oli palju rubriigi, kus rahvas sai kaasa nii-öelda kirjutada. Oli huumorikool, mis sisaldas totakaid lühiuudiseid, millise žanri tänapäeval on viinud täiusele ja rohke tebelak. Siis oli seal veel selline rubriik nagu huumorikool, mida telekas tutvustas Kärna Ärni. Seal olid mingisugused, no umbes seep jalgratas seda tüüpi, sellised absurdsed tarbekaubad, mida inimesed saatsid sellise idee, kunstnik Rein Lauks joonistas nad ja siis nad ilmusid, et see oli jälle selline üldrahvalik asi. See oli rubriik Käkker, mis kandis hästi võimsat kultuuriväljaande funktsiooni. Ühesõnaga, see oli Pikris oli ka igavaid maid lehekülgi, aga need parimad leheküljed püsivad inimestel meeles, jah? Ma ei tea, minul on küsimused otsas, kas sa tahad millestki veel rääkida, on sul midagi hinge peal? Tahan väga tänada. Tahan esiteks öelda suure tänu Allanile. Siis ma tänan Janarit toimetajamistöö eest. Siis ma tänan sind, Keiti, kõige selle eest, mis sa minu heaks tegid. Siis ma tänan rahvaraamatute Raini, kes võtsid ette kirjastamistöö. Ja muidugi tänan kõiki, kes ei läinud Tartusse portselanist selle võlukepi kursusele. Kui selles ma ise regasin ennast sinna ka ära, vaid tulid siia. Suur tänu teile, et kinkisite oma elust pool tundi mulle ja sellele raamatule. Tänan teid. Aitäh! Huvilised, siis nüüd saavad autogrammi sult küsida ja raamatut osta. Just. Tähendab, mina ei müü, aga kassa müüb. Mina kirjutan. Minu kätte ja ma kirjutan, et võite minu kätte raha tuua küll. Aga ei ole kindel, kas see kassas ei jõuab. Jah, nii et võtke, minge oske raamat ja tulge platsi. Saab. Ja aitäh. Ja aitäh.